So, n si birikoto baa ke wo la. Ŋa ɲiŋ meŋ fo teŋ wo kaaɲandi. Naa, saayiŋ m be kelima dii la Cheikh Kabirou la, meŋ keta rais ti. A si a la kumakaŋo ɲiŋ dii, koolaa tomboolu meŋ be jee n si bula wolu kono. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. M be moolu bee kontoŋ na. Kafoodiŋolu mennu ye a loŋ i be bendiŋ jaŋ, misilimeyaa kontondiroo la. Wo koolaa m be i bee kontoŋ na i toolu la aniŋ i kontoŋolu. M be kontondiroo kerekere la kafoo la Lijina Tanfidiya. Ntolu mennu bendiŋ jaŋ bii teŋ, meŋ mu ɲaato keebaa ti jaŋ, ŋa a je ko wo le Cheikh Omar Minte ti. Wo le ye a tinna ŋa bankewo dii a la, a baloo si tambi kaŋ kono diyaa. Ye ntolu kundiŋolu tambindi, mu i la dindiŋolu lelu ti, mu i la dookuulaalu lelu ti. Bari itelu le mu n na keebaalu ti siyo to, itelu le mu n na keebaalu ti londoo to aniŋ daawo to. I dunta karaŋolu kono, janniŋ ntolu be duŋ na jee. I ye daawolu beti janniŋ ntolu be a beti la. Ate mu kiliŋ ne ti wolu kono, Cheikh Souleymane Touré be wolu lelu kono. Aniŋ alfaa jamaalu mennu ye a loŋ i be bendiŋ jaŋ, Cheikh Khatab Jiba, n na keebaalu lelu mu, Abu Abdurrahman, Cheikh Mohamed Diané, Cheikh Jire Kante, Abu Usama, Abu Ayyub, Abu Hamza, aniŋ doo kotoŋolu mennu ye a loŋ i be maabeeriŋ jaŋ, Semfoŋ Siseɲolu, i ye i bee kontoŋ. N baabaaɲolu fanaŋ be kontoŋ na, mennu ye a loŋ ko tuma wo tuma niŋ ŋa kumandiroo ke, i si n dankuŋ. Suuta lem baŋ, tili lem baŋ, sanjiyolu be keeriŋ baŋ, m be ɲaa wo ɲaa niŋ ŋa i kumandi fo i si n dankuŋ. Wolu la ɲaatonkoolu doolu, Naa Fatima Quraish, meŋ mu Alhasan Gemme baamaa ti. Ate be kafoo kono, a diŋo lem Hasan, Hasan be kafoo kono, bari a be kafoo la udu tanfidi, a be wolu fanaalu kono, wala a'da'u tanfidiya. A la kutukee fanaŋ meŋ ye a loŋ ko n faamaa le, wo fanaŋ be kafoo kono. Niŋ ŋa mitiŋo ke jaŋ, tuma wo tuma a ka maabee. Ɲiŋ waati ŋa ɲiŋ kuɲoo soto, wo ye a tinna a maŋ maabee jaŋ. Alamaa Ala si jaata kendeyaa. Aniŋ n baamaa, Naa Jaha Jaabi, Naa Hawa Silla, n baariŋ Fatima Baaba, aniŋ doo kotoŋ mennu ye a loŋ ko i bee tuma wo tuma, Mama Jeete. Niŋ i ye a je n ka ɲiŋ fo, n maŋ tara jaliyaa la. Bari Annabiimaa ko sallallahu alayhi wa sallam, la yashkuru Allaha man la yashkuru nnas. Moo te Ala faŋo tentu la meŋ buka moolu tentu. Wo ɲaa la a maŋ tara ke kaŋ ntolu ye fereŋ. Moo wo moo i ka a ke i kuŋo le, moo wo moo i ka a ke i la kaburoo le. Bari niŋ moo fanaŋ ye a loŋ ko moo bee ɲanta dunoo meŋ taa la, ate be a sika kaŋ, a jarita puru ka wo tentu ka a je, ka duwaa a ye fanaŋ, fo Ala si a samboo sooneyandi a bulu. Hani saayiŋ moo doolu be jee mennu ye a loŋ a be jari la ka wolu fanalu tentu ka i jayi, ka i la kumoo fanaŋ fo puru doolu si a ke. A be wolu kono n na baadiŋ maa hene siriŋ kooma jaŋ, Cheikh Nour Souare. A dammaa le moo ti, walla moo fula, m bi naa fulaɲaŋo fanaŋ too fo la. Bari komi atelu taa siyaata baake. Hani ŋa meeteŋo kumandi, i ye a je a be siiriŋ jaŋ bii, a be n na fo Jaara Kani Kunda. Hani ɲiŋ maktaboo dookuwo n ka kumandiroo ke, moolu ka tara Faaji Kunda saatee kono i buka maabee. Moolu be Sere Kunda kono i buka maabee. A ka paasoo jooraŋ kabiriŋ Jaara Kani Kunda, ka naa maabee mitiŋo la jaŋ. Bari ka naa maabee dookuwo la jaŋ. I ko i se wolu moolu ɲaa seyi. N maŋ tara jaliyaa la, bari wolu moolu ka suutee, i ka jeli moolu la saaloŋ jumaa la. Naam, ate le Moori Suwaare, a be Sikato number 1, a meeta jee, a ka a kata baake fanaŋ. A be santoro ɲaaɲara niŋ kafoo la julu maŋ tara. A la maŋ tara la nte la, a ye masi maama la biriŋ jaŋ naata, a ye kodoo dii n na, a bari 500 fo 600. N na dookuu doo, n labanta dookuu meŋ ke la jaŋ, wala niŋ masi maama, fo a ye accident soto siloo kaŋ, a siŋo kubi. Bari feŋ buka fo a ko, doo be jee nte ka a ko le, n ka a fo a ye dukariŋ kana ɲiŋ meŋ, hani i maŋ naa, kana maabee, a ka wuli naŋ jee ka maabee. Fulanjaŋ wo le Cheikh Abubakar Taib, meŋ be ka koyi dunta a be kamera la. A fanaŋ be lujina tanfidiya. Bari a fanaŋ kafoo la mitiŋolu jamaa be jee, a ka bo naŋ biriŋ Bansaŋ, a ka naa maabee jaŋ. Aduŋ bii teŋ fanaŋ a bo naŋ wo to, a ka naa maabee jaŋ. Itolu moo fuloolu ŋa itolu taa seedee, i ko jumaa le salaɲaŋ? Ahaa. Ba Jiite hani i maŋ wolu taa fo, ŋa moo bee wo suutee. Ismaila Juuf, aniŋ moo jamaa. Mennu ye a loŋ ko kafoo ye a kummayandi baake. Haa, bo ka feŋ ŋa moolu suutee, Abu Jaabi, meŋ be video la teŋ. Cheikh Ibra Woni, saayiŋ meŋ keta Bansa sine. A be sila baake. Cheikh Musa Dramé le karammoo be Bansa. Karammoo too duŋ fa? Markazo too duŋ? Attihani wala Dahani? Dahani. Ate le mudiroo ti jee, a meeta jee, a ye sanji 10. feŋke jee saayiŋ, ŋa a je ka ye wo sii. A mudiriyaa la jee. Ismaila Diouf, ena ho. Aywa, a fanaŋ ka bana ɲoomi kana wo meeting dulaa. N te a bee too fo la, bari ɲiŋ mu moolu le ti mennu ye a loŋ kafoo ye a suula. N na keebaa baa fanaŋ tere siiriŋ, Sheikh Jete, a fanaŋ ka bana saaɲaa. Ali ɲaa be a la, ntolu doo la se wuloo noo. Bari niŋ ŋa kumandi a ka dankunja. A ka sii fanaŋ a ka i lamoyi ko alifaa baalu le ka naa diyaamu. A ye a tara a diŋolu fanaŋ le ka naa diyaamu. Sheikh Jete fanaŋ be jaŋ, ŋa a je a tambita saayiŋ. A dammaa le fanaŋ moo ti meŋ ye a loŋ a ka naa mabee dookuwo la. Niŋ a ka naa, niŋ a la peeloo le fanaŋ ka naa. Niŋ a la peeloo fanaŋ naata ka dookuwo kara ka a ye jii. A buka lafi ka a dii moo la. Aduŋ, ate fanaŋ, n faamaa dammaa ti. Ŋa a je a tambita, ŋa a je ka suna saloo. Niŋ a naata m be a yitandi la moo la. Yoo, aniŋ moo koteŋolu mennu ye a loŋ ko kafoo ɲiŋ ye a duŋ suula la. A maŋ ke ka ke nte le, walla ka ke moo koteŋ ne. Bari i ye a loŋ ne ko ɲiŋ mu dookuwo le ti meŋ ye a loŋ ko Ala la dookuwo le mu a ti. Wo le la tuma wo tuma nte ka a fo moolu ye, ɲiŋ dookuwo meŋ ye a loŋ ko m be a la, dookuwo le meŋ ye a loŋ a koleyaata baake. Toodiyaa maŋ tara jee. Woto kamma la niŋ meŋ be a ke la, i si i la ŋaniyoo halisandi Ala ye foloo. I kana a ke moo la toodiyaa kamma, i kana a ke moo la jayiri kamma. Baawo niŋ Ala maŋ i joo jee, i la ŋaniyoo la sahayaabaliyaa saabu la, i si a loŋ bonoo niŋ kasaaroo te wo le soto. Moo-wo-moo naata jee i ye i fanaŋ jiyo le kono. Moo-wo-moo naata jee i ye i la paasoo le joonaŋ jaŋ. Moo-wo-moo be ɲiŋ na a loŋ ko moolu ka i dabari le, moolu ka i dookuu le, ka i korite le. Bari moolu ka i neŋ ne fanaŋ ko ɲiŋ mu moo kulubaloo le ti. Moolu ka i kajafi le fanaŋ ka a je ko ɲiŋ mu dindiŋolu le ti. Cheikh Omar ɲiŋ fanaŋ teŋ dindiŋ ti bii. I mu dindiŋo ti daameŋ, woto wulli baso faamata sene la woto. Cheikh Moussa Seydi Haydara siiriŋ jaŋ, ŋa a loŋ moo jamaa kana suude hata. Kara fintiŋ doo maŋ sore. Cheikh Moussa. Bari ka fintiŋo be koma je, wo le Cheikh Moussa jaŋ. Meŋ maŋ suude. I ko i buloo wuli. A kana le, a kana le. November 11. Cheikh Moussa pare ko di. Aywa. Woto m be maabeelaalu bee kontoŋ na baake. Moo-wo-moo ye a loŋ ko a la haajoo bula ka naa i dankuŋ jaŋ. M be jikiriŋ ko a maŋ naa jaŋ puru moo si a je, walla puru moo si a fo. Bari m be jikiriŋ ko a maarii naata jaŋ puru a be Ala la diyaa ɲoo soto la ɲaameŋ. Moo be ɲiŋ kafoo to, moo buka karafajoo dii i la jee. Bari i la taroo jaŋ na jikoo to, wo le mu Ala la diinoo be tanka la ɲaameŋ. Iskaatoo ko man tuma wo tuma niŋ ŋa meeting soto, n ka doolu fo jee. Puru ɲiŋ kaŋ moolu si a loŋ a la dawroo mu muŋ ne ti. Kafoo ɲiŋ maŋ loo feeyaa kuu kamma, a maŋ loo kawuyaa kamma, aduŋ a maŋ loo moo neŋ fanaŋ kamma. Bari kafoo le meŋ ye a loŋ ko janniŋ a be loo la Gambia jaŋ, Gambia la diinoo n te a fo noo la ko a maŋ contrôle soto. A ye contrôle soto, baawo Majlisul Aala be jaŋ. Kafu koteŋolu be jaŋ. Bari kafu maŋ tara looriŋ jaŋ meŋ ye a loŋ ko dookuu te a bulu fanaŋ a maŋ ke ko. Niŋ moo naata ko Ala ko, Kiilaa ko, i ka tamewo samba naŋ, i ye a tame, i ye a juubee. A ye ɲiŋ meŋ fo, muna tooɲaa le fo, tooɲaa nte? Niŋ a tara tooɲaa nte, i ye a yitandi moolu la ko ɲiŋ ye meŋ fo, nte tooɲaa ti, ɲiŋ doo le mu tooɲaa ti. A dammaa la dookuwo mu wo ti. Ate loŋ kafoo ti meŋ ye a loŋ ko, biriŋ moolu naata, mennu ye a loŋ pareeta yanda Ala la diina lonnaa la, i be biisindi kaŋ. I loota ka wolu muwaajaha, ɲiŋ kaŋ kono alifaalu safiri. N ka misaaloo fo moolu ye, Cheikh Mamadou Lamine Touré. Biriŋ doo meŋ naata, Yaya Jammeh aniŋ Aljerun Naabe, Kawusu Fofana. A ye ɲiŋ fo de, a ko Ba Kawusu be naa ɲaamandi. Muŋ ne ye a tinna? Kaatu a ye a confuse ndi le. A ye a biisindi. A ko hani Gunjur moto tiyolu, niŋ a dunta motoo kono, kaseetoo be kuma la. A be a neŋ na, a mamariŋolu teema. So muŋ ne si a tinna wo kuwolu ye soto? Nuŋ to ŋa a je ntolu fondinkelu meŋ ɲiŋ ye ntolu karandi, ye n kuluu. I la karambuŋo n karanta wo le, m be ɲanta finti la ŋa ɲiŋ. Ŋa banta m bili niŋ ɲiŋ teema. Ate a naata noo. Kafoo ɲiŋ loota ɲiŋ ne kamma. Ala wo biriŋ 2017 saayiŋ fo m be 2021 bi naa baŋ. A la injazaatolu wolu siyaata le, ntolu be fo noo la, wolu be safeeriŋ bukoolu kono. I ye dookuwolu meŋ. A be koyiriŋ Majlisul Aala la. Ntolu la dookuwo na loo dulaa meŋ. Aduŋ a be koyiriŋ le fanaŋ ko niŋ a tara ko Iskaatoo maŋ tara jaŋ nuŋ. Teŋ nuŋ Rawda i be a je la luŋo ye soto. I ɲoo kamfaŋ ye i paasoolu joo i taa kaanifiŋ yaa fo i naata loo puru ali ye finti ɲoo ofisolu kono. Teŋ nuŋ i be a ke la. Muŋ ne i be a ke la? Niŋ i ye a moyi ka a fo keebaalu kuŋo faata le, i buka i jaabi. Wolu ye a loŋ ne ko moolu le be i la dookuwolu ke kaŋ. Aduŋ i ye a kalamuta le fanaŋ, ntolu fanaŋ ye a kalamuta ko i ye a kalamuta. Woto n si a loŋ ko m be dookuwo meŋ na, n jikita ko a be diyaariŋ Ala ye. A be diyaariŋ moo kendoo bee, a be diyaariŋ n na diina alifaalu ye. Waati doo i ka n contact le, kuŋo doo le si a fo n ye ŋa a la kukaa niŋ kukaa je, Ala la faalu meŋ kaŋ. Woto m bee se m burukoto baake. Kafoo ɲiŋ ŋa a muta m bulu 12. I be naa niŋ kaatoolu fanaŋ mennu ye a loŋ ko ka jaabi ke la walla a maŋ jara ŋa duŋ wolu kono. Bari a kummaa baa wo le ɲiŋ maktaboo ti. N ɲanta a kata la janniŋ kari ɲee baŋ. Ɲiŋ ne mu n na ofisoo ti, mennu maŋ a loŋ. M be ɲiŋ ne loo kaŋ. Room fula be, niŋ n pareta moo wo moo si duŋ noo i ye a jiibee. Office fula le be a kono, aniŋ saaloo, aniŋ a la jonkoŋ, aniŋ jibiroo. N lafita jaŋ niŋ kari ɲiŋ ye baŋ, wo le fanaŋ na ŋa ɲiŋ meeting kumandi bii. Niŋ ɲiŋ banta, n lafita ŋa registration loo jaŋ, ŋa registration loo je. Ɲiŋ be n na hamoolu kono, n duŋ ka a kata le fanaŋ pour ka i soto. Bari niŋ n taata hani janniŋ n be wolu soto la, ŋa n na jooraŋo soto. Jaŋ bee mu karaŋ na le, sabaaboo le be jaŋ. Lookuŋ wo lookuŋ n si jadwal doo landi, moo saba ye naa, i ye darsu, i ye halaka tasjil jaŋ. I ye video dii jaŋ ŋa a janjandi foɲo kono. Sunkaroo kono karaŋolu meŋ keta a jiibee, moo jelu le karanta, i janjanta. A ye nafaa baa le soto. Woto n be lafi la wo la niŋ ɲiŋ banta, lookuŋ wo lookuŋ walla hani tili wo tili, moolu ye naa jaŋ ka naa darsoo dii jaŋ. Moo fula ye naa, Abu Fulan niŋ Abu Fulan ye darsoo dii, i ye a tasjil, ŋa a janjandi Facebook. N na safaa be Facebook, niŋ i ye video ke jee saayiŋ teŋ, janniŋ saama moo meŋ be a jiibee la, a be siyaa la moo 5000 ti. Bari doo be janniŋ 24 hours, moo 10000 ka video jiibee jee, n na page o. Taa Facebook i ye a subscribe. Niŋ Sheikh Musa ye video ke jaŋ, mbiriŋ n bota nuŋ police. Wo video meŋ ye a je saayiŋ, moo 37000, n be faŋo la waati meŋ. A be wo le, a maŋ lookuŋ fuloo ke jee. Meŋ ka a muta a la, a siyaa baata. Doolu fanaŋ ka n contact. I be video jeloo la jee doroŋ, i be a je hani ɲiŋ subu moolu. Sabu kaatu network ka taa, wo ka jee jiibee baake. Niŋ n taata ɲiŋ siitoolu to, itolu le ka ke moo foloo ti meŋ ka a bondi. Aniŋ dulaa jamaa le. So kafoo ɲiŋ na a la dookuwo ɲiŋ kummaata, a la dookuwo warata fanaŋ baake. Niŋ moolu fanaŋ ka beŋ siloolu kaŋ, hani a fanaŋ moo wolu ɲiniŋ wolu bo. Bari i si i la jayiroolu yitandi, ka a fo n ye ko ali be meŋ ke ali a rata. Doolu si a fo n ye, nte be duŋ meŋ kono, ali ye n bondi meŋ kono a warata. Doolu si a fo n ye, i ye nte dabari le, ali ka ɲiŋ koto meŋ fo tooɲaa la, ali a rata. Woto ka kumoo ɲiŋ kunto sutiyandi, ŋa samoo bee susundi pour si kafoo ɲiŋ ke bulu 12. Cheikh Umar labanta meŋ fo la, n be domandiŋ fo la wo le fanaŋ to, diyaamoo ɲiŋ jafutal siito. Wo le mu karaŋo la bundaa le. N si a kata baake ŋa jee kummayandi. Ɲiŋ raddoolu te ke noo, i ko fala ko ɲiŋ raddoolu te ke noo la, bari diinoo faŋo le ka taa noo niŋ i maŋ a karaŋ. A ka moolu hamoo warata baake, bari waati doo niikuyaa fanaŋ ka wara baake. Ko wonto domandiŋ ŋa darsoolu londi, ŋa dawra kankulaŋ ko lookuŋ fula be ke la mahad. Meŋ be karandiroo kaŋ, Seeku Jere Kante le ɲiŋ. A be Sudan ne, meŋ suutata sanji 10. A ye a la licence ke jee, a pareeta. A be a la magister ke kaŋ saayiŋ, a be safaroo la. A ɲanta ka karandiroo ke jee fiqhoo la, fiqhul muyassar, fiqhu babil muamalat kodi. A ɲanta wo le karandi la nuŋ jee. Meŋ ye a loŋ ko bii hani taalibi kundaa be jaahiliyaariŋ le. Fiiroo muŋ ne daata, muŋ ne maŋ daa jee. N na muamalaatoolu, n na futuu kuwolu, aniŋ kuu jamaa. Taalibolu faŋolu maŋ wolu bo ɲoo. A ɲanta wo le karandi la. Bari ŋa kumandiroo ke jee, moo maŋ naa. Ŋa bari nte niŋ ɲiŋ ne benta. Aniŋ Abu Ismail. Karandirilaa dammaa le mu a bee. Ɲiŋ ɲanta fiqhoo karandi la, Cheikh Suleiman Touré ɲanta ka nukba taa aniŋ Abu Ismail Ibrahim, Alamin Mariam. Wo fanaŋ Jamia Islamia jiita wo le. A la licence be a bala, magister ke kaŋ fil hadith. A ɲanta ka nukba karandi jee. Taalibe jelu be mennu ye a loŋ ko mustalah i maŋ feŋ loŋ jee. A siyaata. Abu Asma Abubakar Suware, naibul awwal. Ɲiŋ kafoo la naib foloo ɲiŋ. Jamia Islamia be wo le to, a la kulliyatu da'wa usulu diina, wo le banta. Aqida i ka a karaŋ jee baake. A ye takarruj ke saayiŋ, diplôme ka magister kuwolu fanaŋ to jee. Wo fanaŋ ɲanta ka kitaabu tawhid karandi jee nuŋ. Aniŋ jumaa le naata jee, Abu Sama ɲanta ka siira karandi jee. Taalibe jelu le be jaŋ, niŋ ŋa n tiliŋ ɲoo ye, niŋ n ko keesoo la a ye musu jelu le soto, meŋ te a fo noo la. Hani doolu ye takarruj ke jaama i te a fo noo la. Niŋ i ye a naŋ kamoo fo a ye, itolu duŋ n te a fo noo la. A ye diŋ jelu le soto, a koo si koleyaa m bulu waati doolu. Idan wo fanaŋ ɲanta ka wo le karandi nuŋ. Ŋa moolu kumandi jee, moo maŋ naa. Aduŋ ɲiŋ kuwo a te taa noo jee niŋ i maŋ a karaŋ tooɲaa tooɲaa. Ɲanta ka tara ka londoo kuwolu kumandi, Alamaa Ala ye soŋ. Saayiŋ barnaamijoo fele a landita, meŋ ye a loŋ ko karandiroo bi naa continue. Cheikh Jere bi naa wo kitaabu kiliŋo karandi la jee. Abu Sam bi naa siira karandi la. Jumaa le sabanjaŋo ti? Cheikh Suleiman be manhaj Ahli Sunna wal Jamaa fi da'wa wa ma ashbaha. Idan Cheikh Suleiman be wo karandi la. Abu Umar fanaŋ bi naa fiqhoo karandi la, Al Akhdari. A bi naa wo karandi la, nte fanaŋ kunne be firaqoo doolu fenke la jee. Inshallah, n be saata kaŋ ŋa wo kuwolu kumandi, Alamaa Ala ye soŋ. Jazakumullahu khairan. Maŋ pare, ok, ka raisoo sendo, a ye kumoo ɲini baake.